chicos, hay errores que ustedes no vieron en esta serie de Kid vs Kat. Hay un error en el capítulo. Nos vamos adelantando un poco y nos vamos aquí, donde Coop celebra que hay derrotado al señor gato, pero tiene una bufandita de color rojo, la que tiene en la cabeza. Y pero miren esto. ¡Pastel en la cara! ¿Qué tal? Pero desaparece al momento de que le echen esto. ¡Salsa de chocolate! Miren. No está. Y dirán, ¿qué pasa con las de estas que tenían la cara? Como ir a la guerra. Bueno, eso se les quitó un parecido porque se les cayó, es obvio. O tal vez sea permanente. Pero tal vez. Otro error que vi en esta serie es que miren, se le quitó la camisa, ¿no? Espérense. Aquí, miren, aquí se le quitó la camisa. ¿Podemos conversar sobre esto? ¿Con un gran pedazo de pastel? Y luego apareció con la camisa puesta. No la tenía y ahora la trae. Tal vez se la puso cuando estaba caminando o corriendo. Pero acuérdense que estaba atrás del patio, así que tal vez sí se la pudo ir rápido, pero no tan rápido como la velocidad de la luz. Pero es un buen error, si vamos hablando así, ¿no? Sí, nada supera la vieja broma del pastel en la cara. Así que esos son los dos errores que vi en Kid vs Kat. No encontré ningún error por ahora. Y casi no veo Kid vs Kat, solo los comento. Y ya. Y bueno, gracias por ver el video. Chau, chau.